מ'האלט אין צום סוף, סוף מאמר, דא ביים סוף, אינמיטן הגה פון צמח צדק, ס'שטייט ונחזור לענין שלשה בחינות תשובה. עס איז אין די פריערדיגע פריערדיגע מאל האט מען געלערנט מיט די חילוקי דרגות פון יעקב און ישראל, פארשידענע ביאורים, דריי ביאורים, יעקב און ישראל, ס'איז אלץ געווען געבויט אויף די דריי מדריגות פון תשובה, סור מרע ועשה טוב און תורה. אבער אין דעם האט מען געגאנגען אסאך פרטים, וואס איז יעקב, וואס איז ישראל, פארשידענע ביאורים. איז דא גייט צמח צדק צוריק צו די עצם הענין וועגן די דריי מדריגות פון תשובה. זאגט ער ונחזור לענין שלשה בחינות תשובה, לכאורה הרי לא מצינו בספרים רק שני בחינות תשובה, תשובה תתאה ותשובה עילאה. תשובה היינו תשוב ה', יש ה' תתאה ה' עילאה והן ב' תשובות הנ"ל, שטייט אין זוהר אז די ווארט תשובה איז צוזאמענגעשטעלט פון די צוויי ווערטער תשוב ה'. עס איז איין עמוד פאר יא, די לעצטע עמוד פון די מאמר דארט. תשוב ה', דאס איז תשוב, תשוב ה' מיינט וואס? אז אז אין שם הוויה איז דא י' ק' ו' ק', איז תשובה מיינט אז מען דארף צוריק ברענגען צוריק דער ה' פון דער שם הוויה דארף גיין צוריק, תשוב ה', מ'וועט זען באלד מער וואס דאס מיינט פונקט. אבער איז ממילא היות אז אין שם הוויה איז דא צוויי מאל ה', ס'דא די ה' תתאה און די ה' עילאה, ה' עילאה הייסט עס די ה' וואס איז נאך י', ה' תתאה מיינט די ה' וואס איז די לעצטע ה', די ה' וואס איז נאך ו', איז איז במילא איז דא די צוויי מדריגות אין תשובה, תשובה תתאה תשובה עילאה, און דאס ווערט דערמאנט אין אסאך ספרים, כמו שכתוב בראשית חכמה, ראשית חכמה שטייט אז ס'איז, דאס איז א באוואוסטע זאך, דער אלטער רבי ברענגט אין אגרת התשובה, שטייט אז אין זוהר שטייט אז אויף דער עוון פון זרע לבטלה נישטא קיין ענין פון תשובה, מ'קען נישט טון תשובה אויף דעם. פרעגט זיך די שאלה, ס'איז דאך אין לך דבר היום בפני תשובה, אפילו עבודה זרה, אפילו דער רמב"ם זאגט אז יעדע זאך קען מען טון תשובה, יעדע זאך קען מען טון תשובה. איז אויף דעם שטייט אין ראשית חכמה, די כוונה פון זוהר איז אז פאר דעם איז נישט גענוג תשובה תתאה, מען דארף האבן פאר דעם תשובה עילאה. על כל פנים דאס איז נישט נוגע לענייננו, איך זאג נאר אבער דאס איז די, דאס וואס איז דא א ענין פון תשובה תתאה תשובה עילאה, דאס איז א באוואוסטע זאך וואס שטייט אין אלע ספרים, און דאס איז מיוסד אויף דעם אז אין שם הוויה איז דא צוויי ה'ס, און די ענין פון תשובה על פי קבלה מיינט תשוב ה'. איז מילא איז די שאלה וואס ער פרעגט דא איז, ווי קומט עס אז אין דער מאמר האט מען מסביר געווען אז ס'איז דא דריי מדריגות אין תשובה? ס'איז וואס איז די מקור אויף דעם? דאס איז א שאלה אין קבלה איז וואס איז די מקור אויף דעם? מען האט מסביר געווען פריער די צווייטע דרגה די תשובה תת די מדריגה פון ועשה טוב דאס איז על דרך תשובה עילאה שבתשובה תתאה. ס'איז אין תשובה תתאה גופא איז דא צוויי מדריגות. די נידריגע מדריגה דאס איז ממש תשובה תתאה, און די העכערע מדריגה דאס איז דרך תשובה תתאה, תשובה עילאה שבתשובה תתאה. פיין, אבער די שאלה איז וואו נעמט זיך אז ס'איז דא אזא זאך, והיכי תיתי, והיכי תיתי אז ס'איז דא דריי מדריגות. לאמיר ארום רעדן בעל פה, נאכדעם וועט מען לערנען אינעווייניג, רעדן בעל פה די תוכן הענין וואס שטייט דא. רעדן עס מיט מער הסברה וואס שטייט, נאכדעם וועט מען לערנען אינעווייניג. וואס ער גייט ברענגען איז, ער גייט ברענגען אז ס'איז דא א זוהר, און דארטן שטייט אז ס'איז דא תשובה און ס'איז דא בעל תשובה. דאס הייסט בעל תשובה, פשטות, זאגט די ווארט בעל תשובה מיינט מען א מענטש וואס האט געטאן תשובה. דאס איז על פי פשט. אבער אין זוהר שטייט אז במקום שצדיקים שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, דאס מיינט נישט נאר א מענטש וואס האט געטאן תשובה, דאס מיינט אז ער האלט ביי די מדריגה פון בעל תשובה, בעל תשובה איז א העכערע מדריגה ווי תשובה, תשובה איז דער עצם ענין פון תשובה, בעל תשובה איז אזוי ווי א בעל איז דער משפיע, בעל תשובה איז א מדריגה פון משפיע, מ'וועט זען אין א מינוט וואס דאס מיינט פונקט. תוכן הענין איז אזוי, אין שם הוויה איז דא י' ק' ו' ק', פיר אותיות. וואס זענען די פיר אותיות פון י' ק' ו' ק'? איז ווי ס'שטייט אין קבלה און די אלטער רבי ברענגט אין אגרת התשובה פרק ד', די אלטער רבי איז מסביר בארוכה, דער י' איז מדריגת החכמה, גייט אויף ספירת החכמה, פארוואס? ווייל חכמה מיינט ווען מען הייבט אן פארשטיין די נקודת הענין, און ס'איז נאר א בחינה פון נקודה בעלמא, חכמה איז פארדעם וואס ס'ווערט פארשפרייט און מ'פארשטייט עס גוט, לארכו ולרחבו מיט אלע פרטים, ס'איז נאר א נקודה בעלמא, און על דרך זה די צורה פון א אות י' איז נאר א נקודה בעלמא, דערפאר גייט עס אויף ספירת החכמה. די ה' עילאה פון י' ק' ו' ק' גייט אויף ספירת הבינה. און וואס איז די ענין פון בינה? בינה איז ווען מ'פארשטייט שוין א ענין לארכו ולרחבו,. מיט אלע פרטים, פארשטייט עס גוט, איז אויף דעם איז דא דאס איז ביי די צורה פון אות ה' אז ס'האט א אורך און א רוחב. פאר עס ה' גייט אויף בינה, ו' גייט אויף ז"א, ז"א מיינט עס מיינט די זעקס ספירות פון חסד ביז יסוד, פארוואס? פשוט ווייל די אות ו' איז זעקס, זעקס איז דא זעקס ספירות, ס'דא זעקס ספירות פון חסד ביז יסוד. ה' ה' תתאה דאס גייט אויף ספירת המלכות, ווייל מלכות איז פארבונדען מיט די ענין פון דיבור, ווי ס'שטייט אין פתח אליהו מלכות פה, מלכות פה, אזוי די לשון פון תיקוני זוהר, מלכות פה, ס'איז מלכות פארבונדען מיט די ענין פון פה, פון דיבור, און אזוי ווי ס'שטייט דבר המלך ושלטו, דבר המלך, לשון פון דיבור בנוגע צו מלכות, און תוכן הענין איז אויכעט, ס'איז נישט סתם אז ס'איז א גזירת הכתוב אז די ענין פון מלכות איז פארבונדען מיט דיבור, נאר ס'איז אין תוכן הענין, דער גאנצער ענין פון דיבור איז אז מ'איז מתייחס צו א צווייטער, נישט ווי ס'איז דא די מענטש'ס אייגענע שכל, די אייגענע מידות, דיבור איז ווי מ'ברענגט עס, ווי מ'איז עס מגלה צו אן אנדערע, ווי מ'איז שוין מתייחס צו אן אנדערע. איז דער איז דער גאנצער ענין פון מלוכה, ס'איז דא, דער מלך האט זיין אייגענע שכל, זיינע אייגענע מידות, מלוכה איז שוין ווי ער איז מתייחס צו אן עם, דער גאנצער ענין פון מלוכה איז אין מלך בלא עם. מלוכה איז נישט א זאך וואס מען קען זיין פאר זיך, א מלוכה, די גאנצע גדר פון מלוכה איז אז ער איז א מלך אויף אן עם, דאס איז סיי, דאס איז נאר, ס'איז נישט, די גאנצע גדר איז אז מען איז א מלך אויף אן עם, און דאס איז נישט ווי די מלך איז מצד עצמו, די מלך קען זיין שכל מידות, דאס איז נישט פארבונדען מיט די מלוכה שבו, מלוכה שבו איז ווי ער גייט אראפ און ער איז א מושל ושולט אויף דער עם, איז דאס איז על דרך די ענין פון דיבור, איז ממילא היות אז די ענין פון ספירת המלכות איז צוגעגליכן צו די ענין פון דיבור, איז אויף דיבור שטייט אז ראשית כל דיבור איז אזוי ווי א הבל בעלמא, דיבור איז פשטות ס'איז א עפעס א הבל וואס קומט ארויס פון די פה, דאס איז פארבונדען מיט די אות ה' וואס איז עשה כלילא, דאס איז א ה' האט נישט קיין שטארקע הברה, ס'איז א הבל בעלמא, ס'איז אזוי ווי די ענין פון דיבור, און אויסער דעם איז די ענין פון ה' שטייט אויף דיבור אז ס'איז דא ה' מוצאות הפה, ס'איז דא פינף אופנים ווי מ'גיבט ארויס די אותיות פון די אלף בית כדי צו זיי ארויסזאגען. אח"ה הגרון, אלף חית ה' עין מיט די גרון, יא, בום פון די שפתיים, פארשידענע, יעדער אות האט אן אנדערע אבר וואס מען נוצט כדי צו עס מבטא זיין, כדי צו עס ארויס זאגן. ס'איז דא ה' מוצאות הפה, איז ה' מוצאות הפה גייט אויף די, דערפאר איז מרומז אין די אות ה'. ס'איז על כל פנים נאכאמאל, אז י' איז חכמה, ה' איז בינה, ו' איז ז"א, און ה' איז מלכות, יא, דאס דאס איז שם הווי'. יעצט אזוי. ווען מען רעדט וועגן די לעצטע, לאמיר רעדן וועגן די לעצטע צוויי אותיות, מ'וועט צוריק קומען, באלד וועט מען צוריק קומען צו די ערשטע אות, די ערשטע צוויי אותיות, אבער די ערשטע, די לעצטע צוויי אותיות, ה' איז מלכות, און ו' איז ז"א. די צוויי מדריגות מלכות און ז"א זענען בכללות פארבונדען מיט דרגות ממלא כל עלמין מיט דרגות סובב כל עלמין. וואס איז די שייכות? וואס איז די ענין פון ממלא כל עלמין? ממלא כל עלמין מיינט ווי דער אייבערשטער איז זיך מצמצם כדי צו געבן חיות צו די עולמות און נבראים, וואס וואס פאסט פאר זיי, דאס הייסט ער איז מתייחס צו זיי אין אזא אופן וואס כאילו זיי האבן א נתינת מקום, זיי האבן אן ענין, זיי האבן א תוכן. דאס איז די דרגה פון ממלא כל עלמין, ווי מען האט גערעדט אסאך מאל שוין. איז דאס פארבונדן מיט די ענין פון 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 דיבור, פון מלכות, ווייל די גאנצע ענין פון מלכות, ווי מען האט ערשט געזאגט, וואס איז די ענין פון דיבור? דיבור מיינט ווי מען רעדט צו א צווייטער, אז דער אנדערער מענטש איז נישט קיין ענין, איז נישט תופס מקום, פארוואס רעדסטו מיט אים? קענסט אליין טראכטן, קענסט אליין פארשטיין, קענסט אליין פילן דיינע מידות, דיין שכל, דיין מידות, וואס דארפסטו האבן יענער? יענער, וואס דארפסטו רעדן צו יענער? דאס וואס מען רעדט צו יענער איז ווייל דו ווילסט אז ער זאל הערן וואס דו האסט צו זאגן. ס'איז אז מ'איז מתייחס צו אים. פאר ווען מ'רעדט צו א מענטש, מ'קען נישט סתם אזוי רעדן און זאגן עס עפעס אזוי אין אן אופן וואס ער וועט נישט פארשטיין, אז דו רעדסט דארף ער פארשטיין, ס'הייסט דארפסט רעדן אויף א קלאר, דו רעדסט צו א קינד דארפסטו רעדן, קענסט נישט נוצן די זעלבע אותיות ווי דו נוצט ווען דו רעדסט מיט אן עלטערערע מענטש, פארוואס? ווייל די א קינד דארף פארשטיין, די ענין פון דיבור איז אז יענער זאל פארשטיין וואס דו זאגסט, איז דארפסט רעדן צו יעדער איינער, וועסט רעדן א שפראך וואס יענער פארשטייט נישט, איז דאס הייסט נישט דיבור, דאס איז גארנישט געטון, דארפסט רעדן א שפראך וואס יענער פארשטייט. דאס איז עולם ממלא כל עלמין, דאס איז ווי דער אייבערשטער נידערט זיך אראפ, דער אייבערשטער איז זיך מצמצם און גיט חיות, אור וחיות צו יעדער עולם און יעדער נברא לפי ערכו, לפי ערך וואס ער קען האנדלען, לפי ערך וואס ער קען אננעמען, דאס איז די ענין פון ממלא כל עלמין. מען רעדט וועגן ז"א, מען רעדט וועגן די זעקס מידות וואס זענען פאר דעם, דאס איז שוין צוגעגליכן צו די ענין פון סובב כל עלמין. וואס איז די שייכות צו סובב כל עלמין? דרך ביי א מענטש, וואס איז די ענין פון מידות? וואס איז מידות? מידות, א מענטש קען טענה'ן מידות איז אויכעט נאר ווי מ'איז מתייחס צו אן אנדערע. ס'איז א חילוק צווישן שכל און מידות, שכל איז אינגאנצן פאר זיך, א מענטש וויל משכיל זיין השכלות, קען ער זיצן אין א צימער און טראכטן השכלות. אז דו ווילסט שוין עפעס טון חסד, גבורה, פאר דעם דארפסטו האבן א זולת. יא, טאקע גערעדט אסאך מאל, פאר דעם דארף מען האבן א זולת, דארף מען האבן אן אנדערע. איז קען מען טענה'ן אז אויך מידות איז פארבונדן מיט ממלא כל עלמין. אבער די אמת איז ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן מידות און דיבור. ס'איז ווען מ'רעדט, ווען מ'זאגט אז מידות דארף האבן א צווייטער, דאס מיינט נישט אז די תוכן פון א מידה איז אן אנדערע, דאס מיינט כדי צו צו האבן א מידה בפועל, כדי צו, כדי, וואס? יא, כדי צו עס אויסדרוקן בפועל, די פועל ממש פון מידות קען נישט זיין, קען נישט זיין אן א צווייטער. שכל אפילו די פועל ממש קען זיין אן א צווייטער, אן אן אנדערע מענטש. פועל ממש פון א מידה קען נאר זיין מיט אן אנדערע. מען קען נישט טון חסד, די פעולה פון חסד קען מען נישט טון אויב מען האט נישט קיין אנדערע. אבער די ענין פון חסד איז נישט פאר א צווייטער. חסד איז א שלימות אין די מענטש. מען וועט זאגן איש החסד, מתאר זיין א מענטש וועט מען זאגן ער איז א איש החסד. ער איז אזא סארט מענטש וואס ער האט דער מעלה פון חסד. בפועל ממש וועט ער נאר עס קענען ארויסברענגען ער וועט האבן אן אנדערע מענטש. אבער חסד איז א תיאור אין נפש האדם אליין. עס איז נישט די טייטש אז חסד איז דא צוליב א צווייטער. א מענטש איז מצטער, אברהם אבינו איז מצטער געווען אז ער האט נישט געהאט אורחים. פארוואס? אויב די גאנצע ענין פון חסד איז נאר איז נאר צו טון חסד מיט אן אנדערע, איז גוט, אויב ס'איז דא א אורח וואס קומט, דארף מען טון מיט אים חסד, אז נישטא קיין אורח, איז וואס איז וואס פעלט, וואס איז די וואס איז די חסרון, וואס וואס איז די פראבלעם, איז גוט, קען מען גיין שלאפן. חסד איז א תנועה בנפש, ער האט ער האט דארט די תנועה צו ס'איז דא אן אנדערע צו ס'איז נישט דא די אנדערע. ער האט געדארפט האבן אן אנדערע כדי צו עס ארויסברענגען בפועל, אבער די ענין איז א זאך אפילו אן די אנדערע מענטש. דאס הייסט, ס'איז דא אין מידות צוויי קצוות. מחד גיסא דער פועל ממש פון מידות דריקט זיך אויס נאר דורך מיט אן אנדערע, מידות טאקע איז דורך גילוי צו אן אנדערע, אבער די תוכן פון די גילוי צו די אנדערע איז נישט צוליב דער אנדערע, פארקערט ס'איז צוליב זיך, צוליב די שלימות פון זיך, ס'איז נישט א דיבור, מ'רעדט נאר צוליב אז ער זאל קענען הערן, ער זאל קענען, דאס איז די גאנצע ענין פון דיבור, אז מ'וועט מגדיר זיין וואס איז דיבור, דיבור איז אז אלץ וואס דו האסט אין זיך זאל אן אנדערער קענען הערן אויכעט, דאס איז די ענין פון דיבור. וואס איז חסד? ניין, חסד איז נישט דאס וואס דו קענסט טון חסד צו אן אנדערער, חסד איז א שלימות פון קענען האבן, קענען טון, קענען קענען האבן די מעלה פון חסד, די מעלה פון וואס איז דא אין חסד פון גוטסקייט. וואס איז די, ווי טוט מען דאס? דורך אן אנדערער. מען דארף טאקע האבן אן אנדערער צו כדי צו עס טון, אבער דאס איז נישט צוליב די אנדערע. ווען א, ווען א, ווען א עושר גיט צדקה צו א עני, ווי קוקט ער אויף די עני? ווי קוקט ער אויף די עני? ווי קוקט מידת החסד אויף דער עני? מידת החסד קוקט אויף די עני אז פשוט ס'איז דא א עני מילא דארף איך טון חסד. מידת החסד קוקט אויף די עני אויף א וועג צו קענען אויסדרוקן זיין מידת החסד. אה, ער קען ער קען מבטא זיין די מידת החסד זיין. לו יצוייר, לו יצוייר ס'וואלט געווען איינער וואס האט חסד און האט נישט צו וועמען צו געבן צו געבן צדקה, האט נישט אויף וועמען צו טון מיט וועמען צו טון חסד. לו יצוייר אז מצד דעם אליין, מצד דער מידה אליין וואלט באשאפן געווארן א עני. וואס וואלט געווען די גדר פון די עני? וואס וואלט געווען דער ענין פון די עני? עס איז נישט שייך מציאות, אבער לו יצוייר מצד די מידת החסד זיינע וואלט באשאפן געווארן, די גאנצע גדר פון די עני וואלט געווען נאר דעם וואס היות אז ער האט געדארפט האבן עימיצער צו מבטא זיין זיין חסד איז דא א עני. די גדר פון דער עני וואלט געווען נישט צוליב די עני, צוליב דער צוליב די מידת החסד. מצד דיבור, דער אייבערשטער באשאפט די וועלט אין א אופן פון דיבור, דאס איז ממלא כל עלמין, און מצד דיבור איז דא א תוכן אין די אנדערע, דיבור איז דא צוליב רעדן מיט אן אנדערע, דאס איז צוליב די צווייטע. איז איז מידות מחד גיסא גיט אן ארט פאר א צווייטער, בפועל ממש איז דא א צווייטער, אבער נישט אז דער צווייטער האט א תוכן פאר זיך, דער צווייטער, דער זולת, זיין גאנצער ענין איז נאר פאר פאר די משפיע, נישט פאר די נישט פאר די מקבל. מצד מלכות איז די גאנצע די תוכן איז די מקבל אויכעט. ס'איז על דרך די חילוק פון ממלא און סובב. ממלא כל עלמין איז ווי די אייבערשטער גיט אור און חיות צו יעדע עולם און נברא צוליב די נברא. ער איז מחשיב די נברא. מילא גיט ער אויף יעדער ארט באופן אחר. ס'איז דא א תוכן, א תפיסת מקום פאר עולמות. מצד סובב כל עלמין איז אויכעט, ווי מ'האט געזאגט אין פריערדיגע שיעורים, ס'איז נישט די טייטש סובב כל עלמין זאגט אז ס'איז נישטא קיין וועלט אינגאנצן נישט, סובב כל עלמין. ס'איז דא א ענין פון עלמין מצד דרגת סובב כל עלמין. דאס איז שוין א ענין פון אור און גילוי. ס'איז דא א ענין פון עלמין, אבער וואס איז די תוכן פון עלמין? ס'איז נישט אז מ'גיט א ארט פאר די עלמין. ס'איז דא עלמין אבער די עלמין איז בטל במציאות. ס'איז דא עלמין אבער די עלמין איז בטל במציאות. אזוי ווי ביי מידות, ס'איז דא א צווייטער, אבער דער צווייטער האט נישט קיין תוכן, האט נישט קיין ענין. יא? וואס טאקע האסטו גענומען די ווארט פון דיבור? וואס? וואס למשל? אויגן, זען. אויגן איז די פארקערטע, אויגן איז אז דו זאלסט קענען זען. דו זאלסט קענען זען וואס? וואס דארף איך זען? קענען זען אן אנדערע אבער אז דו זאלסט קענען זען. אז דו זאלסט קענען זען. דאס איז די ווארט. דו זאלסט קענען ארייננעמען אין זיך די ראי' וואס דו האסט געזען. דיבור איז די גאנצע ענין אז ער זאל קענען הערן וואס דו האסט צו זאגן. פארקערט. ס'איז די גאנצע ווארט פון דיבור איז אז די גאנצער ענין איז די אנדערע. ביי ראי' עס איז דא א מעלה, עס איז דא א מעלה, דו קענסט זען, קענסט ארייננעמען אין זיך וואס מער זאכן. עס איז ווייטער פאר זיך. ארייננעמען פאר וואס? וואס? וואס דארף עס ארייננעמען? ס'איז דא א שלימות אין קענען קענען וויסן זאכן און קענען האבן ידיעות און עס איז יא. עס איז א מענטש זעט איז ער ווייסט ער וועגן כל מיני זאכן דורך דעם וואס ער האט עס געזען. א חלק פון זען איז אויך צו קענען געבן. דאס איז דאס איז פועל ממש דארף מען נוצן זען די ראי' פאר קענען אבער נישט נישט צוליב דעם האסטו איז דאס נישט נישט דאס איז דער תוכן פון קענען זען. קודם כל די ענין פון קענען זען איז צו קענען ארייננעמען זאכן. גראדע לפועל דארף מען אויכעט נוצן די ענין פון ראי' צו כדי צו קענען געבן צו א צווייטער. נישט דאס איז די תוכן פון ראי'. תוכן פון דיבור איז כל כולו נאר צו קענען רעדן מיט אן אנדערע. אקעי, עס קומט נאך אויס אז מלכות ה' ה' תתאה, דאס איז די ענין פון דרגת ממלא כל עלמין. ו' מידות, דאס איז די ענין פון סובב כל עלמין. יא? און אז מען וועט רעדן וועגן העכערע, וועגן די י' ק', וואס דאס איז חכמה און בינה, נישט אריינגיין יעצט אין די חילוק פון חכמה און בינה בפרט, אבער חכמה און בינה, דאס איז שוין ווי דער אייבערשטער איז פאר זיך אינגאנצן אפילו העכער ווי סובב כל עלמין, על דרך ווי ביי א מענטש ווען ער האט השכלה, דאס איז אינגאנצן נישט קיין שייכות צו אן אנדערע זאך אינגאנצן נישט, ער רעכנט זיך נישט מיט קיין אנדערע זאך אינגאנצן נישט, דאס איז ווי מען וועט זאגן עצמות אור אין סוף, אז למעלה פון אור הסובב כל עלמין, דארט איז בכלל נישטא קיין ענין פון עולמות און נבראים. איז ווען מען רעדט וועגן די נשמה למטה, א מענטש האט א נשמה, וואס איז א חלק אלוקה ממעל ממש, אזוי ווי מען האט שוין גערעדט אסאך מאל אין די שיעורים, די נשמה שלמטה, דאס איז די מדריגה פון על דרך אור הממלא כל עלמין, דאס איז ווי די נשמה ווערט מצומצם, די אלוקות וואס איז דא אין די נשמה ווערט מצומצם, כדי ס'זאל קענען אריינגיין אין א גוף לפי ערך די חושי האדם, לפי ערך די נשמה למטה, זיין ענין איז פארשטיין אלוקות, משיג זיין אלוקות, פילן אלוקות, טון עניינים פון עשייה, דאס איז אלץ עניינים פון לפי ערך די חושי האדם למטה, איז דאס איז דער ה' תתאה, דאס איז די ה' תתאה, דאס איז די ענין פון ה' תתאה. איז ווען מען זאגט אז תשובה מיינט תשוב ה', וואס מיינט עס תשוב ה'? בפשטות תשוב ה' מיינט אז דער ה' תתאה איז איצטער געווארן אפגעזונדערט אינגאנצן פון שם הוויה. נישט, תשוב ה' מיינט נישט צו אריינברענגען אין דער ה' א העכערע ענין וואס איז נישט געווען פריער. תשוב ה' מיינט אזוי, ווען א מענטש טוט אן עבירה, חס ושלום, א מענטש טוט אן עבירה, איז שלעפט ער אריין די נשמה וואס איז דא אין די נשמה שבגוף, און ער שלעפט עס אריין אין מקום החיצונים, אין קליפות. עס איז אין גלות, נשמה איז אין גלות. איז וואס איז תשוב ה', ה' תתאה? פשוט אז דער ה' במקום אז עס זאל זיין אין גלות הקליפות, זאל קומען צוריק צו די פון די גאנצע שם הוויה, זאל נאכאמאל ווערן א חלק פון די, זאל זיין פארבונדען מיט די נשמה שלמטה, זאל זיין נאכאמאל ווי עס איז געווען פריער, מצד הקדושה, זאל שוין נישט זיין אסור אין די קליפות. דאס איז תשוב ה' בפשטות. ווען מען זאגט אז ס'איז דא בעל תשובה תתאה, ס'איז בעל תשובה, מ'האט פריער דערמאנט אז דער זוהר זאגט אז ס'איז דא תשובה און בעל תשובה. בעל תשובה איז מיינט השפעה, א בעל איז משפיע. דאס מיינט אז נישט נאר אז דער ה', דער תשובה, דער ה' תתאה, אז מען נעמט עס אוועק פון מקום הקליפות און ס'קומט צוריק צו וואס ס'איז געווען פריער, נאר מ'איז משפיע פון דער ו' אין דער ה'. וואס איז ו'? ו' איז סובב כל עלמין ווי מ'האט ערשט געזאגט, מידות סובב כל עלמין, און דאס איז די ענין פון מדריגת עשה טוב וואס מ'האט גערעדט אין די מאמר. וואס האט מען גערעדט אין די מאמר? דורך מדריג דורך טון עניינים פון מצוות עשה טוב איז מען ממשיך יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה איז מען ממשיך פון סובב כל עלמין אין ממלא כל עלמין. מ'איז ממשיך פון סובב כל עלמין. דאס איז בעל תשובה תתאה, מ'איז ממשיך פון דער ו' אין דער ה'. איז דאס איז דאס איז דאס איז דער ענין פון תשובה תתאה און בעל תשובה תתאה. דערפאר איז דא צוויי מדריגות. אז ער האט געפרעגט א שאלה איז דאס וואו זעט מען אז ס'איז דא מער ווי צוויי מדריגות אין תשובה, ס'איז נאר דא תשובה תתאה און תשובה עילאה, ה' תתאה ה' עילאה, איז אט מה דאס איז דער תירוץ. גייט ברענגען פון די זוהר. ס'איז דא תשובה תתאה ס'איז די ברענגען א צוריק צוריק דער ה' תתאה פון קליפות צו שם הוויה. ס'איז דא בעל תשובה תתאה משפיע זיין פון דער ו' אין דער ה'. דערנאך איז דא א העכערע מדריגה, וואס דאס איז ווי די נשמה גייט צוריק צו ווי ס'איז געווען למעלה, ווי מ'האט גערעדט אין די מאמר, אז ס'איז בטל ממציאות לגמרי, וואס דאס הייסט ברענגען די נשמה צו די דרגה פון ה' עילאה, דאס איז תשוב ה' עילאה, אז במקום אז מ'זאל זיין אין א מדריגה פון ו' ק', נישט ווי די נשמה איז למעלה, זאל מען צוריק גיין צו די מדריגה פון ה' עילאה, מ'גייט צוריק צו די מדריגה פון ה' עילאה. ס'איז בטל במציאות לגמרי, און וועט זען שפעטער אין די הגהה פון צמח צדק אז אין דעם גוף איז זיכער דא צוויי מדריגות, דאס איז די, ווי מ'וועט זען אין די זוהר לשון הזוהר איז דא בעל תשובה און ס'איז דא בעל תשובה ממש, בעל תשובה ממש מיינט משפיע זיין פון די יוד און די ה', דאס איז די אמיתית הענין, שורש שורשו פון די נשמה איז נישט נאר ווי ס'איז אין בינה, נאר ווי ס'איז אין חכמה, צו ברענגען די נשמה ממש צו די העכסטע דרגה ווי ס'איז געווען משפיע, נעמען פון די יוד און משפיע זיין אין די ה'. אקעי, באט לאמיר לאמיר לערנען אינעווייניג יעצט. הענין הוא, על פי מאמר הזוהר חלק ב' משפטים, שהוא בראשית חכמה שם זה לשון. כיוון דאחיד באילנא דחיי כדין נקרא בעל תשובה. עס איז דא א, עס איז דא די עצם ענין פון תשובה, אבער עס איז דא א העכערע זאך, ווען מען קומט צוריק צו די אילנא דחיי, די עץ החיים. מען וועט זען שפעטער, אבער עץ החיים גייט אויף מדריגה ז"א. ווייל ס'איז דא, עס שטייט אין אגרת הקודש, דאכט זיך סימן כ"ו, איז דא, זאגט ער, ס'איז דא עץ הדעת טוב ורע, און ס'איז דא עץ החיים. עץ הדעת טוב ורע, דאס גייט אויף מלכות. מלכות דאצילות איז מתלבש אין בי"ע, וואס דארטן איז דא טוב ורע. דארף מען מבאר זיין בירורים, ס'איז דא טוב ורע. ז"א, וואס איז העכער פון מלכות, דארט איז נישטא קיין טוב ורע, דאס איז עץ החיים, חיים מיינט נאר חיים, נאר גוט. דאס איז עץ החיים. ער רעדט דארט וועגן די חילוק פון נגלה תורה און פנימיות התורה, א גאנצע איגרת דארט. איז איז דארטן איז איז עץ החיים, איז דאס וואס מיינט דא די זוהר, ווען מען גייט צוריק, כיוון דאחיד באילנא דחיי, דאס הייסט ווען מען איז משפיע פון דער ו' אין דער ה', ה' תתאה, נישט נאר, ס'איז נישט נאר אז מען קומט צוריק צו ה' תתאה, מען איז אחיד באילנא דחיי, מען קומט צו די מדריגה פון ז"א, כדין נקרא בעל תשובה. יעמאלט הייסט מען שוין א בעל תשובה, נישט נאר תשובה. הייסט אז מען איז משפיע פון די ו' אין דער ה'. דהא כנסת ישראל תשובה הפכא איקרי. ואיהו בעל תשובה איקרי. כנסת ישראל דאס גייט אין מדריגת מלכות, שטייט אסאך ערטער כנסת ישראל איז מלכות. כנסת ישראל, ס'הייסט אויב מען קומט צו די מדריגה פון מלכות אליין, דאס איז זיכער תשובה. אבער דאס, דער וואס איז אחיד באילנא דחיי, דער וואס איז משפיע פון ז"א אין צו מלכות, ער איז בעל תשובה, נישט נאר תשובה. וקדמאי אמרו בעל תשובה ממש, און נאך העכער, דאס הייסט ווען מען איז משפיע פון די י' אין צו די ה', דאס איז נישט נאר בעל תשובה, דאס איז בעל תשובה ממש. און ועל דא אמרו אפילו צדיקים גמורים אין יכולין לעמוד במקום שבעלי תשובה עומדים, דאס איז די אמת'ע טייטש פון במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אין יכולין לעמוד, דאס גייט אויף די בעל תשובה ממש, דאס הייסט נישט נאר א מענטש וואס האט געטאן תשובה, נאר דער וואס האלט ביי די מדריגה פון בעל תשובה ממש, דאס ווייל דאס איז א העכערע מדריגה ווי די מדריגה פון צדיקים צדיק גמור, דאס הייסט ס'גייט נישט דווקא פאר א מענטש וואס האט געזינדיגט און געטאן תשובה, לפי די זוהר, דער סארט תשובה איז דאך שייך ביי צדיקים אויכעט, ס'איז דא א צדיק וואס האלט נישט ביי דער סארט תשובה, מדריגה פון די העכסטע מדריגה פון בעל תשובה ממש, ס'איז דא א העכערע מדריגה, א בעל תשובה ממש וואס צדיקים גמורים אין יכולין לעמוד ביי דער מדריגה, יא. וואס הייסט כנסת ישראל תשובה? כנסת ישראל גייט אין מדריגת המלכות. איז דאס זאגט ער, וואס מיינסטו הפכא איקרי? ער גייט ער גייט טייטשן באלד. נאר כנסת ישראל גייט אויף מלכות. מילא זאגט ער אזוי, מלכות הייסט אויכעט תשובה. די שאלה איז וואס איז די הייסט אויכעט, אויף וואס גייט ער? זאגט ער שפעטער דא, צמח צדק טייטשט, אז מען ווייסט נישט אויף תשובה עילאה, אז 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 מען איז ווען מען ברענגט צוריק די ה' עילאה, דאס ווייסט מען אז דאס הייסט תשובה. זאגט ער אזוי, כנסת ישראל ווען מען ברענגט צוריק די תשובה די ה' תתאה דאס הייסט אויכעט תשובה. ווען מען איז אחיד באילנא דחיי דאס איז בעל תשובה. אקעי, על כל פנים, איז זאגט צמח צדק פירש במקדש מלך שם, בענין כדין נקרא בעל תשובה פירש, כיוון שהוא אחז בזעיר לכן נקרא בחינת בעל. דאס וואס די זוהר זאגט אז ווען אז מען איז בעל תשובה דאס מיינט היות אז מען איז דבוק בזעיר מיינט עס זעיר אנפין דאס הייסט די די זעקס מידות די ו' יא די די עץ די אילנא דחיי דערפאר הייסט ער בעל היינו משפיע לבחינת ה' תתאה. אזוי ווי מען האט עס געזאגט פריער. זהו שאמר דהא כנסת ישראל שהיא המלכות תשובה הפכא איקרי. רצונו לומר, שגם כן תשובה כפי הבינה שהיא עילאה והיא ה' תתאה. ס'הייסט דער צמח צדק טייטשט וואס איז הפכא איקרי. הפכא מיינט דאס איז אויכעט תשובה. זאגט ער, דאס וואס ה' תתאה תשובה עילאה, ה' עילאה, ווען מען ברענגט צוריק די ה' עילאה דאס איז תשובה עילאה דאס ווייסט מען שוין. זאגט דער זוהר, כנסת ישראל מלכות דאס הייסט ווען מען ברענגט צוריק די ה' תתאה דאס אויכעט הייסט תשובה. ומאחר שהבעל תשובה אוחז בעץ החיים, אבער ווען דער בעל תשובה, דאס הייסט ווען ער האלט ביי עץ החיים, שהוא ז"א, דאס איז אילנא דחיי, דאס איז ז"א, איז על כן נקרא בעל תשובה, רצונו לומר שהוא גורם המשכה עליונה בבחינת מלכות, ער ברענגט נישט נאר אז ער ברענגט צוריק די ה' אז זאל זיין נאכאמאל מדריגת מלכות, זאל נישט זיין אסור ביד החיצונים, נאר ער איז ממשיך פון א העכערע מדריגה אין מלכות. לכאורה ווייל ער מאכט תשובה פון עשה טוב איז דער ה' קיינמאל נישט געווען געריקט פון פלאץ. אין הכי נמי, אין הכי נמי, אין הכי נמי, עשה טוב מיינט איינער וואס האלט נישט, וואס האט נישט קיין פראבלעם מיט סור מרע. דאס איז די טייטש בעל תשובה, אז ער ברענגט, ער ברענגט, ער איז ממשיך פון דער ו' אין דער ה', ה' תתאה, אז דא, די נשמה איז למטה, דער ו', דער ו', יא, ער מאכט אז דער ו' זאל משפיע זיין אין דער ה', דאס איז די טייטש בעל תשובה. ער איז בעל תשובה, נישט נאר תשובה, ער איז בעל תשובה, ער איז משפיע. אין דער מקום התשובה. ס'הייסט תשובה אליין מיינט מאכן דער ה' ווי ס'דארף צו זיין. איז דער מענטש האלט שוין אן אופן אז דער ה' איז יא ווי ס'דארף זיין. איצטער איז ער משפיע אין דער ארט פון תשובה. ער איז משפיע, ער איז משפיע פון דער ו' אין דער ה'. ער משפיע וואס האט וואס האט אויפגעהערט משפיע צו זיין? וואס? וואס איז געווען וואס איז געווען וואס איז געווען זיין חטא? נישט קיין חטא, מהיכי תיתי א חטא. מ'האט שוין געזאגט. וואס? עשה טוב איז אויך געווען איינער וואס האט נישט געמאכט גענוג. אבער אפילו אז נישט, די עצם ענין פון ועשה טוב איז אויך די ענין פון בעל תשובה, יא, ווייל ער טוט עשה טוב, ער טוט, ער איז משפיע אין דער ארט התשובה, דאס איז יא, יא. והיינו המשכה מסובב כלפי מעלה כלומר על ידי ועשה טוב, לכן נקרא בעל ממש משפיע לתשובה זו, הרי מובן איך בחינת תשובה תתאה שבענין תשוב וראה תתאה יש שני מדריגות, והיינו התשובה דסור מרע והתשובה עשה טוב, שעל ידי סור מרע גורם שתשוב ה' תתאה לגבי ו'. דהיינו שעל ידי עוונות גורם התלבשות ה' תתאה בנוגה, דאס איז דערפאר דארף ער האבען תשובה פון ה' תתאה, דאס הייסט דערפאר ווען מ'ברענגט צוריק דער ה' פשוט צו די ארט פון פריער, דאס איז תשובה תתאה, דאס איז סור מרע, און על ידי סור מרע נתתקן בחינה זו, כמו שכתוב בראשית חכמה שם, אך כדי שימשיך בהמשכת תוספת האור מאין סוף ברוך הוא ממשיך בחינת סובב כל עלמין זו על ידי ועשה טוב, שעל ידי זה נמשיך מלמעלה למטה, ועל ידי זה מאיר ועל זה מאיר הו' דשם הווי' שנקרא עץ החיים, ואזי נקרא בעל תשובה לפי שגורם יחוד בחינת ו' ק' שהוא יחוד סובב וממלא. אקעי. ס'איז אויך דא א תשובה עילאה מיט א בעל תשובה עילאה? יא יא דאס גייט מען זען דאס גייט מען זען דאס איז די עיקר וואס מ'גייט לערנען היינט יא יא. דערנאך זאגט והתשובה ג' וואס איז מיט תשובה עילאה? די דריטע מדריגה דאס הייסט די מדריגה פון תורה וואס מ'האט גערעדט פריער אין די מאמר דאס איז זהו ענין תשוב ה' עילאה דאס מיינט אז מ'ברענגט צוריק די נשמה צו צו מדריגה פון ה' עילאה, תשוב ה' עילאה, מען קומט צוריק צו ה' עילאה. דאס הייסט די נשמה למטה איז בחינת יש, מען האט גערעדט באריכות אין די מאמר, נשמה למטה איז בחינת יש, האט א יש משאוף, מען קומט צוריק צו מדריגה פון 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 העכער ווי סובב כל עלמין, והוא למעלה מבחינת סובב כל עלמין. כי הבינה נקראת לפני הוויה שלמעלה מבחינה זו הנקרא הוויה. סובב כל עלמין. ס'הייסט כאטש אז ס'איז דא אלע אין הוויה איז דא אלע פיר מדריגות, י' ק' ו' ק', אבער בכללות אז דאס איז מ'וועט רעדן מער בכללות איז שם הוויה גייט אויף ז"א. עיקר ענין פון שם הוויה איז ז"א. פארוואס? ווייל כאטש אז שם הוויה איז נישט שם אלקים, דאס הייסט אז מ'האט גערעדט אין די מאמר שם אלקים דאס איז בעיקר ספירת המלכות, אלקים, מידת הדין, צמצום, דאס איז די ענין פון מלכות, ממלא כל עלמין. הוויה דאס איז ז"א. דאס איז מדריגה פון סובב כל עלמין. דאס הייסט, מחד גיסא איז דאס נישט שם אלקים, שם הוויה, אבער לאידך גיסא ס'איז היה הוה ויהיה כאחד, דאס הייסט למעלה פון די ענין פון צמצומים, יא, דאס איז למעלה פון גבול, אבער לאידך גיסא הוויה איז מלשון מהווה, דאס הייסט הוויה איז אויכעט שייך צו עולמות, אזוי ווי סובב כל עלמין, מחד גיסא איז העכער ווי צמצום, לאידך גיסא סובב כל עלמין, ער גיבט יא א ארט פאר עולמות, אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט וועגן מידות, אז מחד גיסא מידות איז נישטא צוליב די אנדערע, אבער לאידך מידות גיט א ארט פאר אלע אנדערע. יא אזוי ווי מ'האט גערעדט יעצט. איז בכללות שם הוויה, די עיקר מדריגה פון שם הוויה איז די מדריגה פון מידות, די ו'. בינה איז לפני הוויה. לפני הוויה מיינט העכער ווי הוויה. אזוי ווי ס'שטייט לפני הוויה תתורו. וועגן יום כיפור. מ'דארף גיין העכער ווי בינה שטייט. מ'דארף גיין, אנטשולדיגט, העכער ווי שם הוויה. מ'דארף גיין צו מדריגת הבינה. מ'דארף גיין העכער ווי שם הוויה. לפני הוויה. איז איז דאס איז די איז דאס גייט אויף די מדריגה פון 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 בינה שהיא למעלה מבחינה זו הנקרא הוויה סובב כל עלמין וואס דאס איז ז"א ז"א איז סובב כל עלמין ענין פון ה' דאס איז העכער ווי סובב כל עלמין וגם כי התגלות עתיק הוא בבינה דאס איז נישט נוגע ס'אויך שטייט אין קבלה אז התגלות עתיק עתיק איז כתר דאס העכער פון סדר השתלשלות אינגאנצן דאס איז אין בינה אבער דאס לאמיר נישט לאמיר אפלאזן איצט אקעי יעצט אזוי. לאמיר גיין, לאמיר מדלג זיין דער קעפל, לאמיר גיין צו לפי האמת, דאס וואס ער האט גערעדט דא, וואס איז דא אין תשובה עילאה זיכער דא צוויי מדריגות, לאמיר זען, לפי האמת, איר זעט די נעקסטע איבער פון ענק כיתה דארט, לפי האמת יש בתשובה עילאה, תשובה עילאה זו גם כן ב' בחינות שבתשובה תתאה. א' איז תשובה תשוב ה' עילאה לגבי י', דאס איז די פשוט'ע ענין, דאס הייסט אז אז דער ה' עילאה קומט צוריק צו די י', דאס הייסט, וואס מיינט אז עס קומט צוריק צו די יוד? נא, אפטייטשן מוזטו אביסל בעסער, מ'האט נישט געטייטשט גענוג פריער. ווען א מענטש איז למטה, פילט נישט די נשמה די מדריגה ווי ס'איז למעלה. הייסט עס אז דער ה' עילאה איז כביכול אזוי ווי אין גלות. אזוי ווי מ'וועט זאגן ווען, על דרך ווען איינער טוט א עבירה חס ושלום. איז וואס טוט ער? נעמט ער די ה' תתאה און ער שלעפט עס אריין אין קליפות. איז על דרך זה, ווען א מענטש איז למטה, די עצם ענין פון ירידת הנשמה למטה, איז מ'נעמט דער ה' עילאה, די נשמה ווי זי איז בעצמותה, אז זי איז בטל במציאות ממש, אז ס'איז נישט קיין יש משאוף, ס'איז אינגאנצן בטל במציאות, און מ'שלעפט עס אראפ אין א ציור פון א פון ישות כביכול. איז ווען א מענטש קומט צוריק צו דעם מצב, ודבר הוויה אסור בפיך, ער האלט ביי די מדריגה פון תורה, מאן מלכי רבנן, ער לאזט דער אייבערשטער רעדן אדורך אים, האלט ביי ביטול במציאות, דאס איז תשוב ה' עילאה, אז ער ברענגט צוריק די ה' עילאה צו במקומה, ס'איז נאכאמאל לעבן די יוד. נישט אראפגענומען, נישט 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 אין גלות, נישט כאילו אין א נידריגערע מדריגה. איז דאס די פשוט'ע ענין פון ה' פון תשב ה' לה, אז מען פשוט לייגט צוריק די ה' במקומה. אבער דערנאך איז דא הב' כשנקרא בעל תשובה, והיינו מה שאמרו וקדמאי אמרו בעל תשובה ממש, דאס האט מען געבראכט פריער פון די זוהר אז אויסער די ענין פון בעל תשובה איז אויכעט דא בעל תשובה ממש, ס'איז א העכערע מדריגה. פירוש במקדש מלך שהוא אור לאבא. בעל תשובה ממש דאס מיינט, אזוי ווי מען האט געזאגט בעל תשובה מיינט ווען מען איז משפיע פון עילנא דחיי פון ז"א צו ה' תתאה. תשובה עילאה אליין מיינט אז מען ברענגט צוריק די ה' עילאה צוריק צו די י'. בעל תשובה מיינט אז מען ברענגט פון אבא, פון חכמה. אז חכמה גייט אין צו בינה. ונקרא משפיע לבחינת הבינה. מ'דארף נישט לערנען ווייטער. ער נישט, ער באמת טייטשט נישט אפ אז דא וואס די מדריגה איז דא, וואס וואס פונקט א תשובה איז אין עבודה. אין אנדערע ערטער איז דא פארשידענע ביאורים מיט דעם. מ'וועט לערנען איין ביאור יעצט פון די רבי'ס שיחה, אבער איך וויל נישט אריינגיין אין מדריגות, בינה חכמה. דער עיקר איז אז כאטש אז בכללות די מדריגה פון תורה וואס מ'האט גערעדט ביז איצטער איז טאקע א ענין פון ביטול במציאות, אבער מער בדקות וועט מען זען איז דאס נישט תכלית הביטול במציאות ממש, תכלית הביטול במציאות ממש דאס איז ווי ס'איז מצד מדרגת החכמה נישט מצד מדרגת הבינה, און דאס איז די טייטש בעל תשובה עילאה, אז נישט נאר אז מ'ברענגט די נשמה צוריק צו די מצב וואס זי איז בכללות למעלה, מ'ברענגט עס צוריק צו שורש שורשו ממש, מ'איז משפיע פון די העכסטע מדרגה פון די נשמה, פון די אמת'ע ביטול במציאות וואס איז דא אין די נשמה, אז דאס זאל זאל ווערן דאס זאל מאיר זיין אין די נשמה, דאס איז בעל תשובה עילאה. דאס הייסט תשובה עילאה מיינט צוריק ברענגען די ה' עילאה צו מקומה, און די בעל תשובה עילאה מיינט משפיע זיין פון דער יוד אין די ה' עילאה, משפיע די אמת'ע טיפסטע ביטול המציאות וואס איז דא ביי די נשמה, אז דאס זאל מאיר זיין. ווען מען כאפט די חשבון הענינים, פאר יעצט ווען מען לערנט די הבנת הענינים, ווען לערנען, דאס דאס איז גענוג, מען האט געלערנט גענוג דא אין די מאמר, יעצט לאמיר לערנען אביסל פון די רבי'ס שיחה, וואס די רבי ברענגט פון אן אנדערע ארט, וואס מען איז מסביר וואס איז די העכסטע מדריגה, די פערטע מדריגה פון תשובה, וואס איז דאס אין עבודה, וואס זענען די ביאור הענינים אביסל, דאס איז אות אות ו' פון די שיחה, לערנען אות ו'. גם העבודה דעסק התורה הקשורה בתשובה עילאה כנ"ל, היא רק הדרגה דתשובה גופא שבתשובה עילאה, והדרגה דבעל תשובה עילאה היא עבודה דקדש עצמך במותר לך. דער רבי איז מציין דא צו אור התורה, וארא. צמח צדק זאגט אין אן אנדערע ארט, ס'הייסט אין דעם מאמר טייטשט ער נישט אפ אין עבודה וואס דאס איז, אבער אין אן אנדערע ארט, אזוי ווי מ'האט אפגעטייטשט די דריי מדריגות דא אין די מאמר פון אין עבודה, די ערשטע מדריגה איז סור מרע, די צווייטע מדריגה איז ועשה טוב, די דריטע מדריגה איז תורה, איז טייטשט ער אין אן אנדערע ארט אז די פערטע מדריגה דאס איז קדש עצמך במותר לך. דער ענין פון נישט נישט האבן צו טון מיט עניינים גשמיים שלא לשם שמים, מ'וועט זען באלד אז ס'איז נישט פונקט עס איז נישט פונקט די טייטש פון קדש עצמך במותר לך, דאס איז א העכערע ענין פון קדש עצמך במותר לך, נישט ווי מ'טייטשט איבעראל, אבער לאמיר זען. ועל פי הנ"ל, שתשובה בעל תשובה הם בדוגמא לתשובה תתאה ותשובה עילאה מובן. אזוי ווי מ'האט געלערנט פריער אז די ערשטע צוויי מדריגות, דאס הייסט תשובה תתאה און בעל תשובה תתאה, סור מרע און עשה טוב, דאס איז על דרך תשובה תתאה שבתשובה תתאה און תשובה עילאה שבתשובה עילאה. ס'איז אז ס'איז דא ענליכקייט אין די מדריגה פון בעל תשובה עילאה און ועשה טוב איז דא ענליכקייט אין די מדריגה פון תשובה עילאה, מ'האט געלערנט באריכות, יא, מסתם געדענקט, מ'האט געלערנט אויכעט אין די שיחה אליין, יא, מ'האט געלערנט באריכות, איז מובן שבתשובה עילאה גופא הרי עסק התורה בבחינת תשובה תתאה שבה, קדש עצמך במותר לך איז בבחינת תשובה עילאה שבה. ס'איז דער אמת'ער תשובה עילאה, ס'איז דער אמת'ער ביטול המציאות איז דווקא ביי קדש עצמך במותר לך, ס'איז כאטש אז תורה איז אויך א ביטול המציאות, אבער ס'איז דא עפעס א ענין פון נישט נישט תכלית הביטול המציאות ביי די מדריגה פון תורה. דער אמת'ער ביטול, דערפאר הייסט עס תשובה תתאה שבתשובה עילאה. דער אמת'ער ביטול המציאות, דאס איז דווקא ביי תשובה עילאה, ביי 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 קדש עצמך במותר לך ממש. דאס איז די תשובה עילאה שבתשובה עילאה. הסברת הענין. על הפסוק והייתם לי סגולה הייתי במכילתא. והייתם לי, שתהיו קנויים לי, ועוסקים בתורה, ולא תהיו עוסקים בדברים אחרים. דאס איז די לשון פון די מכילתא, והייתם לי סגולה, דארף זיין מיינע. דער אייבערשטער זאגט ס'דארף זיין מיינע. וואס מיינט עס אז ס'דארף זיין מיינע? דארף זיין עוסקים בתורה, און ער איז מוסיף, ולא תהיו עוסקים בדברים אחרים. אז מיר לערנען עס על פי פשט, וואס איז די צוויי זאכן? אז ס'איז דא א מענטש וואס לערנט תורה, ער לערנט תורה און ער לערנט אויכעט אנדערע זאכן, ער איז אויכעט פארבונדן מיט אנדערע זאכן. איז טאקע ווען ס'דארף זיין סיי עוסקים בתורה, נישט נאר עוסקים בתורה, ולא תהיו עסוקים בדברים אחרים. לא תהיה עסקו בדברים אחרים. דארף זיין נישט, נישט האבן קיין שייכות צו אנדערע זאכן. אבער על פי חסידות, עוסקים בתורה לכאורה איז שוין שולל די ענין פון עוסקים בדברים אחרים. וואס מיינט עס עוסקים בתורה? וואס האט מען געזאגט פריער? וואס איז די מדריגה פון תורה? מדריגה פון תורה מיינט אז מען האלט ביי דעם אז ס'איז דער, מ'איז נישט קיין מציאות אינגאנצן נישט, מ'לייגט זיך אויף א זייט, מ'לאזט דער אייבערשטער רעדן אדורך אים. דער מענטש לאזט דער אייבערשטער רעדן דורך אים. ס'איז בכלל נישט קיין מציאות. מאן מלכי רבנן, מ'קוקט אויף א מענטש וואס האלט ביי די מדריגה פון תורה, זעט מען נישט אים, מ'זעט נאר רבנן, מ'זעט מלכי, מ'זעט דער אייבערשטער. זאגט, והיינו שעוסקים בתורה לבד אינו מספיק להגיע לאמיתית הענין דקנויין לי. אז מ'וויל זיין לי, קנויין לי, עוסקים בתורה איז נישט גענוג, אלא דרוש גם התנאי שלא תהיו עוסקים בדברים אחרים, שהיא העבודה דקדש עצמך במותר לך. דארף האבן אויכעט ולא, די אמת'ע לי איז נישט גענוג פאר דעם איז נישט גענוג עוסקים בתורה, ס'דארף זיין ולא תהיו עסוקים בדברים אחרים, א ענין פון קדש עצמך במותר לך, א הנחה אז מ'איז נישט עוסק אין אנדערע זאכן. טייטש נאר, דאס הייסט אז עס מיינט נישט דא אז איינער וואס איז עוסק בתורה, אויב ער האלט שוין ביי די מדריגה פון עוסק בתורה איז פשיטא אז ער איז נישט עוסק אין תאוות עולם הזה, דאס איז נישט שייכות אזא זאך. אויב מען דארף א ראיה פאר דעם, איז קען מען קוקן אין די מאמר אליין. קוק צוריק אין די מאמר, אין די מדריגה אין אות ה'. אין אות ה' אין די קטע המתחיל וכל זה. וכל זה, די דריי שורות דארטן זאגט ער, פירוש בעקירת הרצון מתאוות עולם הזה הם בסור מרע, און ער טייטשט וזהו קדש קדש לי קדש את עצמך במותר לך, ווען ער טייטשט אפ די מדריגה פון סור מרע, זאגט ער פארוואס נוצט מען די לשון קדש לי כל בכור, האט מסביר געווען פריער דארט אין די בית פון די בכורות גייט אויף סור מרע, זאגט ער קדש גייט אויך אויף די לשון קדש עצמך במותר לך, דאס איז די תשובה פון פון סור מרע, דאס הייסט אז די ערשטע מדריגה פון תשובה איז שוין פארבונדען מיט די ענין פון קדש עצמך במותר לך. יא. איז איז דא האלט מען ביי איינער וואס איז עוסק בתורה, דאס הייסט אז ער האלט שוין אסאך העכער, עס איז אסאך ווייטער ווי די מדריגה פון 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 סור מרע. אוודאי איז דא די ענין פון קדש עצמך במותר לך. דאס איז פשיטא אז ער גייט נישט ער טוט נישט עניינים, ס'איז על פי על פי על פי חסידות אין תניא שטייט אז א מענטש וואס איז עוסק אין תאוות, דאס הייסט אז ער האט צו טון מיט א זאך וואס איז מותרות אינגאנצן, ס'איז בזול לבשר, ער האט א ער האט א שייכות צו עניינים וואס ער האט נישט קיין צורך אין זיי, ס'איז נאר לשם תאווה, איז ער מורד אפילו אז ס'איז א ענין פון היתר בעצם, וואס היתר איז בכלל שייך צו קליפת נוגה נישט צו ג' קליפות הטמאות, איז ער נעמט ער אט די זאך און ער איז עס מורד צו ג' קליפות הטמאות, לפי שעה על כל פנים, די אלטער רבי זאגט אז עס איז מורד צו ג' קליפות הטמאות. און אז איינער עסט וואס ער דארף האבן, נאר וואס דען ער האט אינזין פשוט צו זיין געזונט, לשם קיום גופו, און האט נישט אינזין אז ס'איז כדי ער זאל קענען דינען דער אייבערשטער דורך דעם, איז דאס איז אויכעט קליפה זאגט ער, דאס איז קליפת נוגה, נישט קליפות הטמאות. מען רעדט דא וועגן איינער וואס האלט ביי די מדריגת תורה, אוודאי איז ער נישט שייך צו קליפות, קליפות דאס איז אלץ די ענין פון סור מרע, איז אראפ צו נעמען צו שלעפן ארויס די נשמה פון די קליפות, אזוי ווי מען האט ערשט יעצט געלערנט, תשב ה' תתאה מיינט אז די ה' תתאה געווען פארבונדען אינעם מקום הקליפות, מען דארף עס ארויס שלעפן, מען דארף שלעפן ארויס די נשמה פון מקום הקליפות, און ווי קומט עס אז איינער וואס האלט ביי די מדריגה פון תשובה עילאה זאל האבן צו טון מיט קליפות, עס הייסט אוודאי, דאס איז נישט קיין שאלה אז מען רעדט נישט וועגן איינער וואס איז עוסק אין עניינים שלא לשם שמים, עוסק אין תאוות, נישט דאס מיינט ער דא קדש עצמך במותר לך, ער מיינט דא דער תנועה, עס הייסט אזא סארט תנועה אז א מענטש, עס איז לכתחילה נישט רעכט ער זאל האבן צו טון מיט עפעס וואס איז נישט נישט פאר עבודת השם. שטייסט? מען דארף פארשטיין פארוואס איז דאס אנדערש פון די ענין פון תורה, אבער א מענטש טוט א מענטש וואס האלט ביי סור מרע, וואס איז מזיק? וואס איז מדריגה פון סור מרע? ער איז אזוי ווי א עבד צו די אייבערשטער, ער פארשטייט אז די אייבערשטער איז זיין בעל הבית, ער איז א מציאות, אבער דער אייבערשטער איז זיין בעל הבית, פאלגט ער דער אייבערשטער. און דער אייבערשטער וויל נישט ער זאל האבן צו טון מיט תאוות היתר אויך נישט, וועט ער נישט טון תאוות היתר אויך נישט, אבער מצד ווי ער איז אלס א מענטש פאר זיך, וואס פאר א סארט מענטש איז ער? מצד זיך, מצד דער מדריגה פון דער מענטש, איז רעכט אז ער זאל טון עפעס לשם מילוי תאוות עצמו? אוודאי, וואס ער איז דאך א מציאות, פארוואס נישט? אלא מאי, ער ער פאלגט דער אייבערשטער, טוט ער נאר זאכן וואס ער דארף טון, טוט ער נאר וואס ער דארף טון על פי שולחן ערוך, נאר נאר זאכן וואס מען דארף האבן לשם פאר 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 עבודת השם, ווייל היות אז דאס איז א ציווי אין תורה קדש עצמך במותר לך, פאלגט ער דער אייבערשטער. ס'איז נישט אז ער שטייט אין א תנועה אז ס'איז מופרך צו האבן צו טון מיט עפעס וואס איז נישט פארבונדן מיט עבודת השם. די מדריגה וואס מ'רעדט דא איז אז די מענטש האלט אין אזא מדריגה אז כל עניניו איז בעצם נאר שייך ער זאל טון א ענין וואס איז נצרך פאר עבודת השם, מצד די מדריגה וואו ער האלט. כאפסט די חילוק? ס'איז א געוואלדיגע חילוק. דאס הייסט עס איז נישט א, ס'איז נישט פועל ממש אז קדש עצמך במותר לך. דאס איז קנויין לי, דאס איז די גדר פון די מענטש. די גדר פון די מענטש איז אז ער האלט ביי די ענין פון קדש עצמך במותר לך. די שאלה איז, פארוואס איז, לכאורה דער וואס האלט ביי די מדריגת תורה האלט אויך ביי דעם. וואס מיינט מדריגת תורה? מדריגת תורה מיינט אז ס'איז נישטא ביי אים א זאך, ס'איז נישטא זיין ענין, ס'איז נישטא זיין מציאות. ס'איז דער אייבערשטער רעדט אדורך אים, דער אייבערשטער רעדט אדורך אים. ער קען האבן צוטון מיט זיינע ענינים, אויך מצד זיין מדריגה. וואס הייסט? וואס? נישטא קיין לאך. נישטא קיין לאך, עקזעקט, נישטא קיין לאך. ס'איז דאך לכאורה נאך העכער, וואס איז נישטא קיין לאך? וואס איז דא? דאס דאס איז ער ממשיך דא. כי זה שהאדם עוסק בתורה, גם כשעסק התורה שלו הוא באופן שדבר הוויה כו' היא היא המדברת מתוך גרונו, אין הוכחה שהוא קנוי בכל מציאותו להשם. כי יתכן שהביטול שלו בעסק התורה מצד זה שהתורה חדרה אותו עד כדי כך, עד כדי, עד כדי, עד כדי כך שמציאותו נתבטלה. אבל אין זה הוכחה שהוא מצד עצמו בטל במציאות לאלוקות. מה שאין כן בעבודת קדש עצמך במותר לך היינו מה שהוא מקדש את עצמו בפירוש מצרכיו הפרטיים. דברים אחרים, הגם שהוא מותר לך, מודגש ומבטל ומסלק את עצמו ורצונו לבטלו אליו יתברך, שאין לו שום מציאות בפני עצמו וכל מציאותו קנוי לו. כאפסט וואס ס'איז זייער א טיפע נקודה וואס דער רבי זאגט דא. דער רבי זאגט אז ביי תורה, דאס מיינט אז מ'לאזט דער אייבערשטער רעדן דורך דיר. אבער וואס ביסטו מצד עצמך? מצד עצמך ביסטו יא שייך צו טון עניינים וואס זענען פארבונדן מיט מיט וועלטישע עניינים. דו האסט דיך אוועקגעלייגט אויף א זייט, האסט דו האסט געלאזט דער אייבערשטער זאל רעדן דורך דיר, אבער וואס ביסט דו? כאפסט די ווארט? ס'איז זייער א ס'איז א איידעלע נקודה, ס'איז נישט. דער רבי זאגט, ווען ס'קומט מלמעלה, ווען ס'קומט מצד דעם וואס איז דא תורה, וואס איז דא, וואס דער אייבערשטער רעדט דורך דיר, דאס מיינט אז ס'איז דער אייבערשטער רעדט דורך דיר, אבער וואס ביסטו מצד דיין גדר, לו יצוייר דער אייבערשטער וואלט נישט גערעדט דורך דיר, ביסטו פארט ביסטו א מציאות, א יש. דו ביסט מבטל דיין ישות, דו לאזט דער אייבערשטער רעדן אדורך דיר. קומט דאך אויס אז בדקות בלייבט אלעמאל יא עפעס א ענין פון ישות, ווייל נאר דורך דעם אז דער אייבערשטער רעדט דורך דיר ביסטו בטל למציאות, אבער דו מצד עצמך וואס ביסטו? ביסטו עפעס יא, ביסטו יא, ביסטו יא א יש. קומט דאך אויס אז אפילו ווען דו לאזט דער אייבערשטער רעדן דורך דיר, קומט דאך אויס אז ס'בלייבט אז דו מצד עצמך ביסטו יא א מציאות. איז דא בדקות נאך פארט געבליבן עפעס א ענין פון מציאות. מה שאין כן ווען מ'טוט די ענין פון קדש עצמך במותר לך, קדש עצמך במותר לך מיינט אז דו מצד עצמך האלטסט אין אזא תנועה אז ס'איז נישטא קיין ענין וואס איז נישט שייך צו עבודת השם, מיינט עס אז אז דיינע עניינים, דיינע עניינים זענען אלע פארבונדן נאר מיט דער אייבערשטער. כאפט אז דאס איז. אה, אה, און נישט נאר דעם, קענסט פרעגן נאך בעסער. אין ועשה טוב האט מען געזאגט, דער רבי האט געזאגט פריער, אז וואס איז די חסרון פון ועשה טוב? וואס איז נישט אמת'ער ביטול? ווייל דאס גופא אז דו לייגסט זיך אוועק, הייסט אז דו ביסט דער וואס טוט די תנועה פון ביטול, ווייזט אז ס'איז דא א ישות דא, ווייל דו ביסט דער וואס איז מבטל. ווייל דו האסט מחליט געווען צו זיין בטל. מה שאין כן ביי תורה, ס'איז דער אייבערשטער רעדט אדורך דיר, יא, איז מה שאין כן, איז דאס איז אמת'ער ביטול. און דא זאגט מען אז דאס, פונקט פארקערט זאגט מען, היות אז ס'קומט פון דיר, די קדש עצמך במותר לך, מיינט עס אז דו ביסט בטל אינגאנצן. ווען ס'איז די תורה איז דאס נאר מצד דער אייבערשטער. דאס איז א דבר והיפוכו, לכאורה, יא. וויאזוי ווערט א. וואס? חכמה און בינה איז אויך דאס לכאורה דארף זיין פונקט פארקערט, תורה דארף זיין חכמה, דארף זיין בינה. תורה דארף זיין וואס? חכמה איז אז די מענטש שטייט בביטול צו די זאך. אה, לאמיר נישט אריינגיין ווי ס'איז פארבונדן מיט חכמה בינה, דאס איז א, דאס איז שוין א מער טעכנישע שאלה, לאמיר, לאמיר, אבער די עצם הענין לאמיר פארשטיין, יא. וואס זאגסטו? וואס זאגסטו? וויאזוי קומט א מענטש צו זאל אפילו נישט זיין קיין יש מי שאוהב אן תורה? אה. וויאזוי שייך בכלל במציאות? אה, אין הכי נמי, ס'דארף זיין דורך תורה, די שאלה איז, דאס איז לכאורה א מדריגה, דאס איז נעמען תורה ווייטער, דאס איז נעמען תורה ווייטער, יא, דאס איז, איז לאמיר, לאמיר געבן, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו, זייער א דקות'דיגע נקודה, אבער לאמיר, כ'וועל זאגן איבער נאך א זאך וואס דער רבי רעדט אין אן אנדערע ארט, אפשר וועט מען אביסל בעסער פארשטיין דא די ענין דא, פארשטייסט, דאס איז. ס'איז, דער רבי האט אמאל גערעדט. וועגן שליחות, איז על פי נגלה איז דא א באוואוסטע זאך וואס מ'רעדט אין אחרונים, אז ס'דא פארשידענע אופנים ווי צו מסביר זיין די ענין פון שליחות, יא דער רבי ברענגט אסאך מאל פון רבי יוסף ענגל, ס'דא אסאך ספרים אבער דער רבי איז מציין אסאך מאל ספר לקח טוב, ער זאגט אז ס'דא דריי אופנים צו פארשטיין שליחות, דאס וואס א מענטש, די תורה זאגט אז ראובן דארף נישט כדי צו יוצא זיין ידי חובתו איז גענוג אז ער איז ממנה אן אנדערער צו עס טון. ווען אן אנדערער טוט עס, דאס איז, ער דארף עס נישט טון, דאס וואס אן אנדערער טוט איז אויכעט גענוג. ס'איז נישט מתייחס צו אים, ס'איז טאקע מתייחס צו די שליח, אבער די תורה זאגט אז ס'איז גענוג וואס די שליח טוט עס. אדער אז די מעשים פון די שליח זענען מתייחס צו די משלח, ס'איז כאילו די משלח האט עס געטון. אדער נאך טיפער, נאך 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 א גרעסערע אויפטו, אז די שליח ווערט, מ'קוקט אויף די שליח איצטער פארלירט זיין מציאות, ער איז נישט קיין, די שליח איז די משלח. שליח איז איצטער כמותו כפשוטו. דער רבי האט גערעדט אין עבודת השם אויכעט אז ס'דא אסאך דרגות אין עבודת השם, א איד איז א שליח פון דער אייבערשטער, ס'איז דא העכסטע מדריגה איז שלוחו של אדם כמותו, אז ס'איז נישט אים, ער איז דער אייבערשטער'ס א שליח, האט נישט זיינע מציאות, ער איז דער משלח אליין, מאן מלכי רבנן, על דרך מ'האט גערעדט דא, ער איז נישט זיך, ער איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער טוט זיינע עניינים, דאס איז, ס'איז נישט, ער איז נישט, ער פארלירט זיך. פארלירט זיין ישות, זיין מציאות. דער רבי האט אמאל גערעדט אז ס'איז דא, נישט אין הלכה דאס איז נישט נוגע, אבער אין פנימיות העניינים איז דא א פערטע מדריגה וואס איז נאך העכער. נישט אז ער פארלירט זיך, ער בלייבט ווי ער איז, און אפילו דארטן איז ער אינגאנצן די משלח. דאס מיינט כדי צו זיין, אז כדי צו זיין די משלח, כדי אז שלוחו של אדם כמותו, כדי אז ער זאל זיין די מציאות פון די משלח. בפשטות לערנט מען, דאס מיינט אז ער דארף אוועקגיין פון אלע זיינע עניינים, איצטער איז נישטא אים, און ווי ער ווער איז אויסגעטאן פון זיך, דאס איז די משלח. דער רבי האט געזאגט, די טיפערע דרגה איז, אז אפילו ווען ער בלייבט אין זיינע גדרים, איז ער אויכעט די משלח. דאס הייסט, אנדערע ווערטער, ס'איז דא, ס'איז דא דער אמת'ער, די טיפסטע, מצד עצמותו יתברך, איז דאך, אין, ס'איז נישטא גארנישט אויסער עצמותו יתברך. אין דבר חוץ מעצמותו. אין דבר חוץ מעצמותו מיינט אז ס'איז אפילו די גדרים פון די תחתון ווי זיי זענען א תחתון איז אויכעט ווייטער אלוקות. נישט אז די תחתון איז נישט בטל ווייל ער איז אויס תחתון. ווי ער איז א תחתון איז ער בטל. ווי ער איז א זאך, ווי ער איז אין זיין. א מענטש קען זאגן איך בין בטל צו די אייבערשטער. ס'איז דא איין מענטש, ס'איז דא א נידריגע מדריגה. א מענטש איז א מענטש, האט זיינע עניינים, זיינע חושים. זאגט ער, די זאכן וואס וואס איך האב א קאך אין זיי, איך האב א גוטע קאפ, איך לערן, א גוטע הארץ, טו איך צדקה, זייער א נידריגע מדריגה פון ביטול, ער נוצט ער נוצט וואס ער האט, די מעגליכקייטן וואס ער האט, צו צו פאלגן דער אייבערשטער. אסאך א העכערע מדריגה איז א מענטש וואס איז נישטא, עס איז נישט זיך, הנחת עצמות, איך לייג זיך אויף א זייט, וואס מ'וועט מאנען פון מיר וועל איך טון. נאך טיפער איז, אוודאי וואס מ'וועט מאנען פון דיר וועסטו טון, ס'איז נישט וועגן זיך. אבער ווי דו ביסט, דיינע כשרונות, דיינע עניינים, איז אויכעט אין דעם גופא איז מאיר אז וואס זענען זיי, קום, עס איז אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, ווי דער רבי זאגט אין אסאך ערטער, נישט אני נבראתי לשמש את קוני, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. וואס איז די טייטש וואס דו האסט א שכל, וואס דו האסט מידות, וואס דו האסט דיינע עניינים, דיינע פרטיות'דיגע מעלות? די פרטיות'דיגע מעלות לכתחילה, וואס זענען זייערע גדר, וואס איז די גדר זייערע? אז מען קען מיט קען זיי נוצן, זיי, מיט זייערע אייגענע מעלות, זיי נוצן פאר די עניינים פאר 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 לשמש את קוני, פאר עבודת השם. נישט אז מען דארף אוועק גיין פון די מעלות, די מעלות ווי זיי זענען, אבער נישט אז ס'איז דא די מעלות אלס א מעלה און מען נוצט זיי פאר עבודת השם. וואס איז די גאנצע ענין פון די מעלות אלס מעלות נאר פאר עבודת השם לכתחילה, דאס איז זייערע גדר. ס'הייסט, דאס איז תכלית, דאס איז נישט א, נישט ווייניגער ווי הנחת עצמות ווי לייגן אויף א זייט. ס'איז אז מ'לייגט זיך אינגאנצן אויף א זייט, און עד כדי כך אז אין דער ענינים פרטי וואס דו האסט, דארטן לייגט, דארטן הערט זיך אז דאס איז אלץ פאר עבודת השם. דאס ברענגט ארויס אז דער אמת'ער ענין פון ביטול במציאות, דער אמת'ער ענין אז ס'איז אין לך דבר חוץ מעצמותו, אז ס'איז, ס'איז אויסער דער אייבערשטער איז נישטא, איז דא גארנישט ממש. וואס מיינט ס'איז נישטא גארנישט? אפילו אלץ א תחתון, אפילו אלץ א מעלה אין די וועלט אז דאס הייסט יא א מעלה, און וואס איז דער ענין פון דער מעלה? אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. דאס מיינט, דאס איז נישט דער ביטול ווי מען האט גערעדט, וואס מען האט גערעדט פריער אז ער ער לייגט זיך אוועק, ער טוט ער טוט אין קדש עצמך במותר לך, ער טוט קדש ער איז זיך כופה, ער גייט אוועק פון זיך, דאס איז דאס איז א זאך וואס ער טוט, דאס איז א ביטול וואס ער טוט. דא רעדט מען אז מען נעמט דער ביטול פון תורה. די העכסטע מדריגה אז דער אייבערשטער רעדט אדורך דיר און מ'איז מגלה. ווי אין דיינע עניינים אויכעט, קדש עצמך במותר לך, נישט קדש עצמך במותר לך אז איך טו אתכפיא, קדש עצמך במותר לך אז ס'נישטא א זאך אין מיינע לעבן וואס איז נישט פארבונדן מיט עבודת השם. איז איך נעם די תורה, די ביטול פון תורה, און איך ברענג דאס אראפ אין דער תחתון ממש, אין די גדר פון דעם מענטש אליין, אז דיינע עניינים גופא זאלן זיין קנויים לי, זאל זיין פארבונדן מיט דער אייבערשטער. כאפסט די ווארט? דאס איז א, דאס איז די טיפסטע דרגה פון ביטול וואס איז שייך. ס'איז א עבודה אדער ס'איז א געוויסע השכלה וואס א מענטש קומט צו? וואס? ס'איז א עבודה. אוודאי דאס איז א עבודה. ס'איז א הבנה א מענטש קומט צו אז ער איז גארנישט, און ער איז אלץ. נאר, דאס איז אן עבודה. וואס הייסט? ס'איז דא א מענטש. תורה איז א עבודה, ס'איז ביטול. וואס? תורה איז אביסל ביטול, וואס פאלגן תורה מיינט א ביטול אז מ'לייגט זיך אויף א זייט, אבער די שאלה איז, דער מענטש וואס לייגט זיך אויף א זייט, וואס איז געשען מיט זיינע כוחות? ער איז בטל במציאות נאר ווייל ער גייט אוועק פון זיינע כוחות, דער אמת איז וואס דער אייבערשטער וויל, אז דער ביטול גופא זאל חודר זיין אין זיינע כוחות, דאס איז די העכסטע עבודה, דאס הייסט ער זאל זיין אזוי בטל, אז מצד זיין גדר אויכעט איז ער בטל. ווען ער טוט אין זיינע אייגענע עניינים, דער אייבערשטער וויל ער זאל נוצן זיינע חושים, זיינע עניינים, אבער דאס אין זיי גופא זאל זיך הערן אז וואס זענען זיי? נאר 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 עניינים פון עבודת השם, נאר פאר פאר עבודת השם, אני לא נבראתי לשמש את קוני. דאס איז אסאך א העכערע עבודה, א שווערערע עבודה ווי די מדריגה פון תורה. וואס איז א הבנה? ס'איז נישט א גענוג א הבנה. א מענטש א מענטש קען עס לערנען. וואס הייסט אין תורה? וואס דארף ער טון? און אויכעט אין סור מרע ועשה טוב. תורה איז נישט אז מ'דארף לערנען תורה. אין סור מרע ועשה טוב דארף מען אויכעט לערנען תורה. איין מינוט, איין מינוט. תורה, אין סור מרע ועשה טוב דארף מען אויכעט לערנען תורה. מ'דארף טאר נישט מבטל תורה זיין, מ'דארף אויכעט נא. דאס איז אין תורה, מדרגת התורה מיינט אז א מענטש זאל זיך האלטן מן הרגש, אין די עבודת המידות, עס זאל נישט זיין ביי זיך א מציאות, ער לאזט דער אייבערשטער רעדן אדורך אים. דאס איז אויכעט נישט א פועל ממש'דיגע זאך פון טון. דאס איז א עבודה פון ביטול. דאס איז א פאר עבודת עבודת הלב, דאס איז אויכעט אן ענין פון עבודה שבלב איז העכער ווי עבודה פון מעשה בפועל, עבודה שבלב איז דער העכסטערע, וואס? דאס איז דער העכסטערע עבודה, וואס הייסט עבודה? אז א מענטש זאל זאל זיין אזוי אזוי בטל במציאות, אז אפילו ווען ער טוט אין זיינע זאכן, זאל ווייטער זיך הערן ביי זיך אז ס'איז נישט זיינע ענין, ס'איז דער אייבערשטער'ס זאך. ווי קען מען קומען, דאס איז די גרעסטע, דאס איז א געוואלדיגע עבודה, אז א מענטש זאל האלטן ביי אזא ביטול. פארשטייסט? ער דארף זיך. וואס איז אבל צער? ניין, ניין, דער זאך איז אז א מענטש זאל זיך קומען צו זיך, אז ביטול זאל זיין אזוי, אז ער זאל זיין אזוי אדורכגענומען מיט ביטול, ביטול זאל חודר זיין אזוי פיל אין זיין מציאות, אז אפילו ווען ער טוט אין זיין א זאך, און ס'איז זיינע א כשרון, זיינע א זאך, הערט זיך אז כל כולו איז נאר וועגן אלוקות. דאס איז א געוואלדיגע, דאס איז א געוואלדיגע עבודה, אז א מענטש זאל זיך פועל'ן ביי זיך אזא ביטול, דאס איז א געוואלדיגע עבודה, וואס הייסט? ווי קען מען זאגן אז דאס איז נישט עבודה? פארשטייט זיך גרינגער ביי ביי אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני ווייל דארטן דארף מען נאר דיפיינען מיין מציאות. מיין מציאות איז דא, מיין מציאות איז נאר דיפיינד, אבער מיין גאנצע מציאות איז נישט אז נא נא נא, דאס איז אפילו אין אני נבראתי לשמש את קוני איז אויך אזוי, וואס איז מיין תועלת איך בין נבראתי לשמש את קוני? איך בין דא און איך האב נאר איין שליחות, לשמש את קוני. אני לא נבראתי לשמש את קוני מיינט אז דו האסט נישט קיין זאך, ס'איז נישטא קיין קי, ס'איז נישטא דיר. ס'איז לכתחילה נאר דא לשמש את קוני. דאס איז וואס דיין כשרון, דאס איז וואס דיינע עניינים זענען. ס'איז די אני, און ס'איז לא נבראתי. די אני איז לא נבראתי בכלל. ער איז, ער איז נאר לשמש את קוני. דאס איז וואס ער איז. ס'איז לא נבראתי. פארשטייסט? אויב ער איז, ס'איז נישט די פשט ער איז נבראתי, אבער לשמש את קוני. ער איז לא נבראתי. נאר לש, עס איז נאר דא לשמש את קוני, און ס'איז פארט א אני. דאס איז די תכלית, דאס איז די ביטול וואס קומט בצד עצמות ממש, אז אפילו אין אין גדרי התחתון ממש איז עס אויכעט בטל במציאות. אפשר וועט גוט פארשטיין די די ביטול פון תורה זאל קענען פארשטיין די נעקסטע. אין א פרט ווי דער רבי, איך האב נישט אזויפיל צייט, און נעקסטע וואך וועל איך לערנען אביסל אין ראש השנה עניינים, אבער אין א פרט, דער רבי זאגט, עס איז כדאי צו קוקן שפעטער, דער רבי זאגט צום סוף שיחה אז דער ביטול איז נוגע צו אלעמען צו וויסן די העכסטע מדריגה ביטול, דער רבי לערנט אז דאס איז נוגע פאר תחילת העבודה. דער רבי לערנט אז דער אין די אין די תניא איז, דער רבי ברענגט פון זיין טאטע אז די ערשטע דריי מדריגות זענען מרומז אין תניא גלייך אין אנפאנג, און די פערטע מדריגה איז נישט מרומז דארט ווייל דאס דארף דורכנעמען אלע מדריגות, דער רבי לערנט, קענסט קורץ קוקן צום סוף שיחה וועסטו זען, כדאי לערנען די גאנצע שיחה, איצט וואס מען האט געלערנט די מאמר וועט זיין אסאך, אקעי לאמיר לאזן דא, איך וויל נאר מסיים זיין מיט א ווארט, שוין געענדיגט די מאמר, מסיים זיין מיט איין ווארט, א געשמאקע ווארט פון די רבי, אין אן אנדערע ארט שטייט. אז די העכסטע, די פערטע מדריגה פון תשובה איז פנימיות התורה. דאס הייסט אין תורה גופא איז מען מחלק פון נגלה דתורה צום פנימיות התורה. דאס הייסט מדריגה ג' איז נגלה דתורה. מדרגה ד' איז פנימיות התורה, נישט ווי מ'האט געלערנט דא וועגן קדש עצמך לבטלך, איז אן אנדערע ווארט. איז אין אור התורה שטייט אז די פיר לשונות של גאולה איז פארבונדן מיט די דריי מדרגות, פיר מדרגות פון תשובה. הוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. זאגט ער אין אור התורה הוצאתי מיינט ארויסגיין פון רע, דאס איז סור מרע. הוצאתי, פשוט יציאת מצרים, מען גייט ארויס פון די רע. והצלתי איז מלשון צל, צל איז אזוי ווי א מקיף'דיגע זאך, דאס איז סובב כל עלמין, דאס איז פארבונדן מיט מדרגת ועשה טוב. וגאלתי איז אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, דאס איז די ענין פון תורה. ולקחתי, דאס מיינט אז מען ווערט ממש איינער מיט די אייבערשטער, ולקחתי לי לעם, דאס איז די מדרגה פון פנימיות התורה. דאס איז די פערטע מדרגה פון תשובה. וואס דער רבי זאגט, א געשמאקע ווארט, שיחה אין חלק י"א. דא אין די תורה איז די סדר הדברים, הוצאתי, וגאלתי, הוצאתי והצלתי, וגאלתי ולקחתי, דאס איז די סדר הדברים פון ד' לשונות של גאולה. אבער אין רשב"ם, און על דרך זה אין אלטער רבי'ס שולחן ערוך, איז ער בייט די סדר. זאגט ער הוצאתי, והצלתי, וגאלתי, הוצאתי, והצלתי, אנטשולדיגט, איך האב עס דא מיט דאס דא געבראכט, און פארמישט דא. דארטן איז דער אין אלטער רבי הוצאתי וגאלתי ולקחתי והצלתי, יא. איז נישט הוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. זע איך האב עס דא געשריבן דארט צום סוף סוף. דאס איז א וואס זאל מען בייטן א סדר ווי שטייט אין תורה, דאס איז א דיוק, ס'איז א דיוק. ס'איז דאך מדויק, פארוואס זאל דער רשב"ם, דער אלטער רבי, זאל בייטן א זאך ווי ס'שטייט אין די תורה, זאל בייטן סדר הדברים. דער רבי זאגט אזוי, ס'איז דאך דא א שאלה וואס איז וואס איז העכער, ס'איז תלמוד עדיף אדער מעשה איז עדיף? וואס איז גרעסער, גודל תלמוד אדער גודל מעשה? בסך איז גודל תלמוד שוין מער ווי די מעשה, אבער על כל פנים ס'איז דא צוויי אופנים, ס'איז תלמוד איז גדול ס'איז מעשה איז גדול. איז יעדער ארט הערט זיך אז זיינע ענין איז די העכסטע ענין. ס'איז ווען מ'לערנט אין שולחן ערוך, רשב"ם, שולחן ערוך דארטן איז די ענין איז הלכה, הערט זיך אז די עיקר איז מעשה. אין תורה שבכתב, תורה שבכתב איז נישט מעשה, תורה שבכתב איז נאר תורה, תורה שבכתב קען מען גארנישט וויסן וואס צו טון פון תורה שבכתב, לערנען וקשרתם לאות על ידך וועט נישט וויסן בכלל וואס צו לייגן אויף די האנט, תורה איז תורה, לערנען תורה, דארטן הערט זיך אז די עיקר איז תורה, תכלית איז תורה. ממילא איז אלץ גייט אויף א סדר מלמטה למעלה, דאס הייסט מען הייבט אן מיט די נידריגסטע מדריגה און מען גייט ווייטער און ווייטער מען גייט צו די העכסטע מדריגה. איז דערפאר אין תורה איז די העכסטע זאך איז איז תורה, איז הייבט מען אן מיט סור מרע, והוצאתי האט מען געזאגט סור מרע, והצלתי דאס איז עשה טוב, וגאלתי נגלה דתורה ולקחתי פנימיות התורה, פנימיות התורה איז די העכסטע זאך. ס'איז אין תורה, עס הערט זיך אז תורה איז די העכסטע און אין תורה גופא פנימיות התורה. אין הלכה, דארטן הערט זיך אז דער עיקר איז מעשה, איז אקעי, מ'וועט זען א מינוט פארוואס מ'הייבט אן מיט והוצאתי, אבער ס'הייבט זיך אן למשל וגאלתי דאס איז די ענין פון תורה, ולקחתי דאס איז פנימיות התורה, און דערנאך והצלתי, מעשה המצוות איז די העכסטע זאך, מ'ענדיגט זיך מיט והצלתי, יא? די איינציגע שאלה איז אויב אזוי וואלט אויכעט והוצאתי געדארפט זיין נאך ולקחתי, וואלט געדארפט זיין פאר והצלתי. דער רבי זאגט, וואס? א סור מרע דארף זיין אלעמאל די ערשטע זאך, דאס קען נישט זיין, דאס איז פשוט אז מען דארף הייבן זיך, מען דארף פאלגן וואס מען דארף טון, דאס איז נישט פשט, א מענטש וועט זאגן היות המעשה גדול, וועל איך ווארטן אז דאס זאל זיין די העכסטע מדריגה סור מרע, סור מרע דארף מען, יעדער איינער דארף פאלגן יהיה מה שיהיה דארף ער גלייך פאלגן, דאס איז די ערשטע זאך, נאכדעם קען מען רעדן וועגן וואס איז די העכסטע מדריגה, דארף מען גלייך פאלגן, וויבאלד אז אז מצוות איז העכער, אין תורה אין הלכה הערט זיך אז מצוות איז העכער, הייבט מען אן מיט וגאלתי ולקחתי און ערשט דערנאך זאגט מען והצלתי.